Inuugujoq. Oqanngippunga qangamita. Liveqattaariaratta iluarpoq. Kiisami isigisarlugit ullualuinnguit liversimanngikkaanni qangarujullu liversimalluni. Sisamanngorneq juunip aappaat 2022 tikilluaritsi. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanerlusi allanniarisiuk. Malinnaatikkusutasi atii allallugit taggerniarisigit. Delersinnaavarsi aamma una streamernera. Lars Olsen Sisimiuni malinnaavoq. Aqqaluk Sivertsen aamma Sisimiunit. Carl Peter Berthelsen, halløj. Qasigiannguaniit Pavia Geisler aamma Tuparna Kruse Uummannamiit malinnaapput. Ullumikkut liverfigisakka tassa Naleraq liverfigaara uanga nittartagara, Facebookiga, taavalu YouTube aamma ikkussimatillutigu. Immaqa arlallit malinnaasimassapput ullumikkut naggataarnersioratta Inatsisartuni. Ulloq takilaavissoraluaqaaq kisianni tassa eqqarsarlunga, naammassilaartariaqassavarput liverluta unnummut. Sammisassagut amerlasinnaaqaat. Kisianni nuannersuaq una immaqa siulliuttuugutsigu, sisamanngorneq qaammat aallartilaaginnartoq isumaqarpoq aasaq takkutiliivippoq, angalaarratilerpugut ila. Qassimmita malinnaasarunnaassapput aasaanerani, taava kisianni piareersagassavarpugut ukiamut. Aasamut uagut angalaarnialerutta neriuppunga aamma aqqusaassallusi arlaanni. Sisimiormiorpaaluit takusinnaavakka malinnaasut, Nuummiikkama, Nuummiut immaqa naapissagunarsivakkit, Kasper Wiele aamma malinnaavoq Aasianniit, taava Kangaatsiaq Finn Timotheusen, Maniitsoq Johannes Davidsen. Tassa qularutissaanngilaq una aasaq neriukkaluaratta aamma angalaaqattaarsinnaassalluta sineriak tamaat. Takussavarput sumut killissanersugut, kisianni aamma panipput efterskolertussaagami aamma takusinnaatilaartussaavarput. Ullumi sammisagut neriuppunga malinnaaffigisimagisi. Taakku immaqa tikitsinnagit una takutilaarusuppara. Aana. Sorlartaaruni immaqa una. Aana aningaasanut inatsimmi allaqqasoq. 27, konto pingaarneq 270107. ICC-mut tunngasoq. Inuit Circumpolar Council, tapiissutit aningaasaliissutit. Ulluni kingullerni eqqartornikuugatsigit pingaarutillit arlallit. Kisianni aamma ersarissumik taasinnaasara unaagami ila uanga Inatsisartuullunga aallartinngilara una ataatsimiinneq. Naalakkersuisuullunga aallartippunga. Taamaammat qaqilertugannguit tassaanikuupput eqqissiivilluta una upernaaq aallartissinnaasagut oqallinnermut peqataatitsisinnaasut, taava aatsaat suliassagut massakkut takkussuuttussanngorput ukiamut aalajangiiffissatut siunnersuuterpaaluit inissittussaassagatsigu. Kisianni una takutilaarusullugu immaqa pingaarnertut. ICC-mi siunertarineqartut tassaapput inuit Issittormiut. Ila. Ajunngilaq, inuit Issittormiut. Danskisut qiviarukku inuit aamma allaqqalluni. Aha. Inuit piginnaatitaaffiinik nunarsuarmioqataanerannik nunatut nunarsuullu sinnerani tamalaani soqutigisaannik tapersersuineq. Inuit aamma. Qallunaatuani støtte inuits rettigheder. Inuit pisinnaatitaaffiinik isornartorsiuinikuusut, aasissuissaasi kina kalaaliugamik. Unaluunniit ataasinngormilluunniit eqqaanngilaat. Aningaasanut inatsit tassa atuuttut nunatsinni. Inuit naligiimmik tamarmik politikkikkut aningaasaqarnikkut isumaginninnikkullu nunaminni ineriartornermut peqataatinneqarnissaannik qulakkeerinninneq. Una soorlu taanna ila Inuit Ataqatigiit oqariartuutigigamikku, nunap inoqqaavinik kingoqqisuuneq, inuiuneq, kalaaliuneq, nazistit pinngorsimaneranni eqqaaseqarneq. Taanna tupinnalaartorujuugami ila nammineq atuarsimarpasinnginnamikkit. Taavalu nunap inoqqaaviisa pisinnaatitaaffii qularnaarniarlugit suliniuteqarniunissaq. Suliniuteqarniunissaq. Forstærke indsatsen for at sikre de oprindelige folks menneskerettigheder. Ja, qiviaraanni una pioreersoq tupinnartorujuugami killiffiginikuuipput. Taanna ersarissumik allaqqavoq ICC-p qanoruna, suleriaasissaa Inatsisartunit 1980-imi akuerineqarpoq. Inatsisartut Folketingilu ILO isumaqatigiissutaanut nummer 169-imut International Labour Organization 1996-imi nunap inuisa piginnaatitaaffiilu pillugit suliniaqatigiiffimmut ilaalerput. Qallunaat qivialaartigut, Inatsisartut Folketinget tiltrådte konvention, bla, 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 om rettigheder for de oprindelige folk i 1996. Okay. Taava ila pingaaruteqalaartoramik ukua oqaatsit isumaliortoqarunarami una atuaraanni inuit naligiimmik tamarmik politikkikkut. Malunnarami Inuit Ataqatigiit nunap inoqqaavisa inuit pisinnaatitaaffii soqutiginngivillugit nunarsuarmioqatigut tamarmik eqqarsaatigaat inuit ila kikkut tamarmik inuupput. Kisianni inatsisit maleruagassallu taamatut paasineqartussaannginnamik, paasineqarsinnaannginnamik. Paatsiveqanngivillutik uani inissisimanerat malunnarpasikkami. Qallunaat atuarsinnaanngikkaanni immaqa paasinarpoq paatsoornerat kisianni nalunngivippaat una. Ataasiaannarata una oqallisigaarput. Isumaqatiginnginnerani nunap inoqqaavisa illersorneqarnissaat pisinnaatitaaffii atornissaat. Taanna takutilaarniarlugu oqallinnermut kina kalaaliugami tunngaviliineq pingaaruteqartorujuugami ukiamut qaqitsinissatsinnut aamma. Tassa inatsisit malillugit sulivugut. Takinerunngilaq. Taava ullumi oqaluuserisamut ilaqarput arlallit. Aamma malunnartumik qanortoq kusanartumik taalara. Inuttassarsiorneqangaatsiarama uanga soorlu Anna Wangenheimimik siorna naalakkersuisut sulininni. Sulititsinaveersaartutullusooq inissisimagami. Ataasiaannarani malugaarput taamaasiorneq. Isumaga unioraanni saqqummeqattaalissaaq periarfissiinani qanoq tunngaveqarpa ukua paasiniassalluni. Ullumi taamaammat nuannaarpunga oqariartuutigimmagu ila naaperiaanissaq oqaloqatigiinnissaq pingaaruteqarpasittoq tusagassiorfitsigut malersuisaqattaarneq pinnagu. Torrak, neriuppunga taava taamaalisalissasoq aamma inuttaa. Una tunngavigaara oqariartuutinnut malunnarami qallunaanngorsaarusunneq pingaartikkaat Demokraatinik ataqqivarput, ajortussaartinngivipparput taama inissisimaneq. Taamaammat pissanganalaartorujuugami qanoq inissisimavissornersoq Inuit Ataqatigiit. Sakkulerneqqusaannermut peqataarusunnatillu kisiannili aappaatigut aamma oqariartuutigalugu sakkutuunngorsaarusullugit inuusuttagut danskit sakkutuuinnut qanoq paasisariaanerput taannartaa. Pissanganalaartorujuuvoq qanoq inissikkumaarnersoq taakku. Kisianni imaannaanngitsorujummik malugigatsigit inissinnerat. Una toqqortilaarlugu. Taamaammat ullumikkut Inatsisartumi naammassiartornitsinni kommentarinik tigusillittaalaaginnassaagut. Anton Møller allappoq: How are you, Pele Broberg? Aasarsiorluassamaarisi. Aamma ilissi. Kuno Kleist Amagerimiit malinnaavoq. Steffen Henningsen Qeqertarsuarmiit. Claus Kleinschmidt Tuapannguanut Blok 6 Sisimiut. Carl Peter Berthelsen akanna allappoq: Angalaffissaatillugu angalajuaannarpunga. Ja, malernaajuaannarpungali politikkiit malernaaffigissallugu nuannarigakku. Torrassuaq. How are you, Pele Broberg? Tikilluaritsimi. Partiit piffissalik suliaminnik nalunaaruteqarnissaminnut. Taava Claus Geisler, naa, Gertrud Geisler, akanna allappoq Nanortalimmi aamma malinnaalluni. Tassa soorlu malugisinnaagassi aamma soorluuna aamma pausernissamut piffissanngoriartortoq. Una ataatsimiinneq soorlu oqartunga naalakkersuisutut aallartippara Inatsisartunullu naammassillugu. Taanna imminermini ajortortaqanngilaq. Hello, Eva Mølgaard. Hello from Sisimiut. Unali malunnartoq tassa uanga oqallissaarutissat ilai nalunngereernikuuakka, suliareernikuuakka, Inatsisartuugallarama, taanna Naleqqap saqqummiunnikuullugit, ilai Jensip, ilai Hansip, ilai Imaanup suliarinikuusai. Kisianni taava uanga suliarisinnaasakka ukiamut, taakkartorsinnaasakka tassa inatsisaanerput siulleq innuttaasunut taasisitsinissaq naatsorsuutigilluinnarpara, Naleqqakkormiullu suleqatigiilluta inissittussaassagipput tassa uranimut taasinissaq innuttaasunut orniginartorujuugami. Soorliaat. Tassa uanga maluginiaratsigu, atornerlunneqartutullusooq inissilluta Naleqqamiit, Inuit Ataqatigiit Naalakkersuisut siulittaasunngorteriarlugit uranisiorneq unitseriarlugu kasiingaalluni. Ila eqqumiilaarami taanna oqariartuut taava malinnaasoq oqarlutik uranimut taasinertut isigigaat Inatsisartunut kommuniullugu qinersineq kingulleq. Taava imaannalaarluni kisianni inatsisaasut massakkut qaqugumulluunniit allanngorneqarsinnaavoq. Taava allaqqavoq naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiinnissamut allanngorneqassappat innuttaasunngooq taasikkusuppaat. Taava taamatut oqarsimatilluni pingaaruteqarpoq aamma oqassalluni atornerlunneqaqqissanngillat innuttaasut. Una qinersineq uranimut isummernerunngilaq. Uranimik isummerfigeriarlugu sinnera tamaat taava politikerermi ataaseq qinerussiuk uraniinnavimmik isummertoq aappilaamiluunniit sorliugaluarpalluunniit taava ukiut sisamat sinneri sumut atussagami. Ila malunnarsereerpoq ilai, uummateqartorujuusut soorlu uranimut naammeerusullutik allamillu immaqa annerusumik tapeerusuppallaaratik imaanni qanoq oqassuunga sunniuteqarnissartik annerusumik immaqa takorloornagu. Immaqa. Kisianni tassa taamaammat oqartunga ila uranimut tunngasut ataasiinnaavoq. Innuttaasunut sammisassat amerlaqaat. Taamaammat innuttaasut taanna ataaseq isummerfiginissaa uagut kissaatigivarput, suliarissavarput, qulakkiissavarput taava innuttaasut uranimut isumaviat takuneqassammat. Taava marlunnik nalinginnaasumik taasitsisoqartarpoq tassa pituttuisumik taavalu pituttuinngitsumik. Uagut suli isummerinngillugu annerusumik sorleq ingerlakkusunnerunerupput kisianni takorloorsinnaanngilara pituttuinngitsumik taasisitsinissaq. Ja, taava sooq taasisitsissaagut. Qanoq isumaqarfigaasiuk taanna, innuttaasut taasitissavagut, ilissi aalajangerusuppisiuk, imaluunniit politikerit 16-it tamatigut aalajangiinnartassavaat suniarnersugut. Apeqqutit utaqqisat tikilaassavakka. Partiit annersaat Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni ataatsimiinnermi tunniussaat qanoq nalilerpisigit? Sunama qaqinnikuuaat? Suna pingaarutilik qaqinnikuuaat? Qanormaa isummerpat inuiaassutitsinnut, kinaassutitsinnut, akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissamut qanormaa politikkillit angallannermut illersornissamut nalileruminaapput, isummanik saqqummiussineq ajorunik nalileruminaakkami. Saqqummiussaat ataaseq pimoorullugu ullumi saqqummiussaat, saavulersuineq version 2 immaqa taamatut taagaanni tassa imigassamik tuniniaasarfiit immikkoortinnissaat illumut allamut, taanna paasivarput naamik oqallitsitsiniaannarnermut sumiinnersoq tipisiuineq allamut atorneqarnavianngilarooq. 4,5 time atorparput asuli tassunga taava. Tupinnalaartorujuuvoq taamaammat nalileruminaattorujuuvoq qanoq partiit annersaat isumaqarnersoq. Unneqqarillunga oqassuunga naluara qanoq isumaqarnersut. Danmarkimut atarusuttut amerlanerit malugereerpagut, oqallinnermi soorlu oqartunga kina kalaaliugamut allaat nazistit allat eqqaanngilakka, taamatut oqarpoq inuuttaaq ataaseq, nazistillu oqaluttuaraluarlugit qanoq pinngorsimanersut, nunap inoqqaavinnik illersuineq, ILO 169 aningaasanut inatsit malillugu periutsit assigiinngitsut qiviaraanni isummersorneq pillugu. Taamaammat nalileruminaatsippakka. Taava Pilutaq Lennert aperivoq: IA-kkut kisimik pisuuppat naalakkersuisooqatigiinnersi unimmat, imaluunniit aamma ilissi pisooqataavisi? Naluvissorparput uagut pisortatigoortumik ataasinnguamilluunniit tusarnikuunngilarput sooq naalakkersuisooqataajunnaarnersugut. Kisianni una unneqqarillugu taassavara uagut aallartikkattali isumaqatigiissuteqarpugut suut sullinniarnerlugit, anguniarnerlugit. Uagut tamatigut unneqqarilluta apuussisarpugut una aallaavissi ajortoqarpoq tunngaviatigut isumaqatigiissutitsinnut taavalu anguniakkatsinnut. Soorlu assersuutigalugu, Inuit Ataqatigiikkormiut ataqqivara namminiilivikkusunnginnerat kisianni aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasoq ila pisortatigoortumik tusagassiortunut oqarluni ukiut 50 tulliit namminiilivissinnaanngilagut. Nalunagu suleqatitik namminiilivinniartuusut una qinigaaffik tullialuunniit. Ila piumagutta taamaasinnaagatta. Tullia ineqarnermut naalakkersuisuusimasoq oqariartuutilik naamik Naleqqakkut politikkiat uani ineqarnermut tunniussuisinnaanngilat qanoq aamma piviusorsiunngillat. Massakkut suna tikipparput kikkut tamarmik siunnersuutigisimasut qiviaqattaalerpaat. Taava massakkut siulia una kingulliup tullia ineqarnermut aamma tunngasoq aamma taamatoqqissaaq oqariartuuteqarluni Sikukimut. Massakkullu aaqqillugu taamani piumasarigatsigu. Ila, aap, uanga qularutiginngivippara ataasinnguamilluunniit nuannarisimanngikkaat Inuit Ataqatigiit uagut naalagaaffinngorusunnerput. Kalaallinik sullisserusunnerput. Taavalu piumasaqartarnerput oqarsinnaanngilanga uagut pisuussutigipput. Tassami kina politikkertoq piumasaqarnani. Kinaassuseqarnata uanga naalakkersuisuusinnaanngilanga Inatsisartuusinnaanngilanga. Anguniagaqanngikkunga politikkimiittaarinngilanga. Taavalu taakku anguniagaat unneqqarillunga oqassaanga ataqqivara. Soorlu Aaja Chemnitz Larsen uteqattaarpaa ila Danmarkimi atarusunneq. Inatsisartoqatigiinneq oqaloqatigisarlugu, nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasuusup oqaatigivaa toqqaannaq oqaluttarfimmi ullut tamaasa oqaloqatigisarlugu ataqatigiissartarlugu naak isertuussanik tappiganik pisarluta nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami. Taavalu tassunga ila danskinut atarusunneq tassanngaannarnera takusinnaakuttoorparput, ataqqivarput, isumaqatiginngiinnarparput. Taamaammat iliuuseqartoqaraangat danskinut, qanoq oqassuunga, iluareqqusaarnermut taaneqarsinnaasunik, uagutsinnut nukinnik tunisinngitsunut, kalaallinut, kinaassuserluunniit eqqartoruminagu, ila malugivarsi kinaassuseq eqqartorneqartillugu, ataasinnguamilluunniit kalaallinut illersuinatik inissittut. Oqaatsit eqqartorneqarmata, Johan Lund Olsen Inatsisartuni ilaasortanngortoq massakkut ila malunnartumik qisuariarput, ai, aana sorsuussutiginikuusarput, ja, kisianni uanga pisortassarsiorpunga qaammatit tallimat kinguarsarneqaannavillunga. Kiisami naammassimmat qinnuteqartoqarnikuusoq arlalinnik ima ataqqinanngitsigisumik pineqarput marlunngooq naligiittut kiserngoruttut innersuunneqarput ataaseq una atorfinitsinnissaa innersuullugu. Aana tupinnartunga. Kaajallaasitaqarpugut departementschefi tassa pisortat naalakkersuisoqarfinni allaqqasoq. Allaqqavoq kaajallaasitami. Pinngitsoorani kalaallisut oqaaseqartuusussaq. Qinnuteqartut marluk taakku naligiippunngooq innersuussaat qallunaatut oqaasilik. Innersuunngisaat kalaallisut oqaasilik aamma. Kisianni naligiippunngooq. Taava uanga oqarama kammalaatsersorsinnaanngilat, ila kammalaatsersortutut inississinnaanngilanga. Una atorfinitsikkukku, una aappaa innersuunnikuugissi. Taava kikkut tamarmik oqassapput, aa, una nalunnginnamiuk immaqa una imaariarmat una tiguaa. Ila anisissavaa taava arlaatigut, aa, takkukka innersuussutaa malinngilaalluunniit. Piusaarlugit, piusaarlugit, piusaarlugit atorfinitsitserusunnatik atuutsikkusunnagu taanna kaajallaasitaq anisitaavugut. Neriorsorneqaqattaarluta Naalakkersuisut siulittaasuanit aaqqilerparput, aaqqilerparput, aaqqilerparput. Susoqanngitsoorpoq. Taakku marluk atorfinitsinneqanngillat arlaat. Ja, tupinnalaartorujuugami killiffik taamaammat aap, Inuit Ataqatigiit kisermaattariaqarpaat taanna uagut anisitaanerput. Uagut ataasinnguamilluunniit takusinnaanngilara piumasaqartarneq, kinaassuseqarneq, innuttaasunut sullisserusunneq pingaartillugu naaperiaasinnaakutsoorluta taamatut killiffeqarsimanerput. Neriuppunga paasinartoq. Soorunami uanga isumaga. Arlaat allatut isummissajunnarsivara aamma allaat Inuit Ataqatigiikkormiut ullumi oqaluttarfimmi oqaatigigaat, allanngooq eqqunngitsunik paasitissiisartut. Uanga tamarmik immiussaatigivakka naluara qassit livertarnersut Inuit Ataqatigiinniit. Kisianni allaat allakkatigut allataat eqqunngitsuupput. Helene Sofie Sandgreen allappoq: Naluara anorersuarsioreerluni. Soorlu ullumi Inatsisartut simarpasittut. Ja. Qattoriartortoq malunnarpoq. Naleqqamik tapersersuisuulluni toqqissiallannaqaaq Naleqqamiit tunngavilersuilluartarnersi nuannaarnarlunilu. Qujanarujussuaq, tassa taanna anguniagartuatangarput, kisianni soorlu ullumi nunanut allanut tunngasunik oqallikkatta malunnartoq ilaat akeqqiussiniarlutik isummereertarnerat. Tassami kisianni tassa una uagut ajornartorsiutigatsigu anguniagaqarpugut. Uatsinnut aallaavigaluta nunatsinni nakkutilleerusuppugut. Raadareqarfiit uagut pigerusuppagut. Angallatit nakkutilliisut uagut pigerusuppagut. Nalunngilara oqallinneq pisinnaagakkit kia akilissagamikkit, kia tunniukkusukkamikit. Tamakku eqqartorsinnaavagut kisianni tassa tunngavia massakkut politikkitaa eqqartorlugu. Tassa. Innuttaasut taasissapput, tassa oqariartuutersi tassa taanna aamma uagut paasikutsoorlugu, nikisittorpara asuuma killua, aana Pavia Gassam killigunarpugut, taasisa aamma kina kalaaliugamut ila qanorlimi. Tassa taamaappoq. Meningsmåling ingerlaseqqissaarlugu. Ja, immaqami. Uani pillugu taasereerpugut ila. Naa, suli naamik. Ja, aana uani naalagaaffinngorutta nammineq atorneqassaaq. Tassa taanna ataasiaannarata taama eqqartornikuusarput, Naleqqami ila imaanngilaq ullumikkut angerneqarpat uani piiarneqartariaqartoq eqqarsarlualaaraanni. Ullumikkut namminersornermi inatsimmiikkami, isertitagut affai Danmark pissagai sooq pinerpoq. Angernaarnikuuvunga innuttaasunut maani taanna suleriusissaq. Qallunaat Nunaanni qulangersimaneqarneq ajorluinnarpoq. Ja. IA Siumukkunnut assiuleramik. Naluara sineriammi qanoq innersoq Inatsisartuni allaangaatsiarpoq. Ullumikkut soorlu aamma oqallinnermi ersarissumik Siumukkut kalaallinik illersuillutik aamma nikingaatsiarsimanerat qaammat kingulleq, immaqa taama taagaanni malunnartorujuuvoq. Allaat kikkut nunaqavissuunersut malunnarpoq eqqarsaatigilaarsimagaat uagut tunngavilersoratta ila soorunami kikkut nunaqavissuunersut, kikkullu nunasisuunersut. Inuit Ataqatigiinni oqariartuutigamikku ersarissumik kikkulluunniit nunatsinniit kalaaliupput. Assitaa taanna videotaa ikkussinnaavara, upperineqanngippanaasi IA-kkunnit. Immaqa taamaalilluarami kingusinnerusukkut. Kisianni ilumuunnginnami taanna. Inatsisitigut ataasinnguamilluunniit tunngavilersorneqanngilaq aamma. Ja. 7 milliarder kroner amigaatigaavut takornariat akilissavaat, tassa Makip apeqqutigisaa una ilumoorluinnarami, pingaarnersiuinikuunnginnamik innuttaasut aallaavigalugit kisianni tassa aningaasanik atuiniaannarlunilu sooq inissittoqarami. Una eqqaariasaariga tujulunga. Una tujulunga ullumi atoraluarakku Inatsisartunut. Tassami arlalaarlusi massakkut malinnaasuususi immaqa takorissavarsi Inatsisartuni ilaasortat allat aamma Jack and Jones, Inuit, assigiinngitsunik, tassa Naalakkersuisut aamma tujuloqarlusi inissittarnerat. Taava uanga eqqarsarlunga una atorniarpara. Ullumi spiralilersuineq eqqartorlugu inissittussaalluta. Sooq una nunasiaataajunnaarsaanneq, decolonization, uuma isumaaniikkami, decolonize. Pikaniikkami aamma nunasiaatitut eqqarsarunnaarnissaq, taavalu nunasiaataasutut inissisimajunnaarnissaq kaammattorniarlugu. Spiralimut sammisatsinnik pingaaruteqartorujuugami. Kisianni Tassa Inatsisartut siulittaasoqarfiannit qinnuigineqarpunga taarseqqullugu, taava taarserpara soorunami. Assortorneqarneq ajorpoq Inatsisartuni siulittaasup tamakku pillugit, taamaammat ajuusaarnalaaraluarpoq killiffik, tassami Tulluarsullu isigigaluaratsigu nunatsinni una atorsinnaanissaa Inatsisartuniluunniit. Tassami sinneri tamarmik allat atorneqarsinnaappata talunnassaaq naamik. Tassa taanna ullumikkut immaqa ataasiakkuutaanut ajuusaarutiginerpaasama ilaat. Kaammattuisinnaaneq nunaqqatitsinni nukissanik tunisineq taanna amigaatigineqalaartaraluarami. Paqumigineqarnikuugami kila kalaaliua. Suu. Ilumoorluinnarunarputit. Aluu, nukappialu Ludvigsen. Pili, torrak nuanneq. Uanga upperaara ini pigilivinnissaa suli pimooruppisiuk? Aap, qanormaa, ukiakkut ataatsimiinnissatsinnut siunnersuutinik ikkussissagunarsivugut assigiinngitsunik. Qassit amigaatigaakka, apeqqutit 12-iinnaq amigaatigerpasippakka. Kilaasi allapput taava, ingerlatseriaaserput allanngornagu ingerlaannassagutta, aap, 5 til 7 milliarder amigaatigaagut, kisianni pissutsit, ja, atuuttut allanngortinneqarsinnaapput. Ilumoorluinnarputit. Qanoq isumaqarfigaajuk sakkutooqarneq annertusarneqartoq nunatsinni? Takussavarsi, tassa ullumi aamma sumut toqqorpara. Oqaluuserisarput tassa taanna taakku ilaanniikkami. Immaqa ilissi malinnaatillusi googlilaartuugukku. Aajuku assigiinngitsut ullumi googlernikuusakka aamma. Sorlerma. Aamma oqaasertaleriga. Aamma. Naa, 2000-ernissaanut taanna. Aammaluunniit tassa taamani, taamatut isummertarallarmata. Ullumikkut allarujorujussuupput. Nok. Naa, taannaanngilaq. Nassaaqalaassavara taava una. Qarasaasianni issualaartariaqassagama. Sakkutooqarneq annertuserneqartoq allaat Kangilinnguani qullersaagaluartoq oqaasertalernikuugamiuk neriulluni unitsinneqassasoq. Sakkulerneqqusaanermut peqataaneq tassani nunatsinnut tulluanngitsutut isigigamiuk. Taava ammalerpara. Taava takusinnaaniassagakku. Kalaallit sakkutuunngorsinnaanerat ullumi oqallisiginerani 151-imut tunngasuugami. Taava ilissi nammineq aamma alakkarsinnaaniassagassiuk taassavara 7. juli. Aakkupilaassuara una. Maajornannginneruvoq. Maajissaanga. Una linki kutilerpara. Sinnaarsi. Tassani qallunaatoortaat kopeerpara. Tassani ersarissumik taakkartornerami malunnartoq nunarput sakkulerneqqusaanermut danskit suliniuteqarfigigaat ajorineqartorlu qullersarisaannit. Mener tidligere chef for Grønlands Kommando, Axel Fiedler. Tassa taamaammat imaannaanngitsorujummik inisseqattaaratta. Wilhelm Lyberth, uranimut taasisariaqarpugut, qinersinerit tamaasa, ja, patsisipalaajuallaaleqaaq, toqqissilluta Inatsisartunut qinersisarniassaagut. Torrassuaq isummernerit taamatut Wilhelm Lyberth, Ilumoorluinnarami. Tassa taanna ajornartorsiutigilaarakku isumaa paasigaluarlugu sooq oqartarnersoq, tassa massakkut qinersivugut, nej. Innuttaasut ersarissumik paasinngilaat suna qinernerlugu politikerinut qanoq ittoq ikkutileraat. Qanorluunniit aqagu uagut Naleqqami 16-inik inatsisartuuteqaleraluarutta oqaannarnavianngilagut ullormiit ullormut nunarput namminiilivippoq. Aamma innuttaasut taasinnissinneqarnissaat soorunami piussaaq tamatigut tassani aamma. Ila innuttaasut annertuumik iliuuseqartilluni ataqqisassaapput, tusarnaagassaapput. Naa, yes, itisilaarlugu siornatigut meningsmåling illit liveraangavit ingerlattarnikuugakku. Aap. Una systemikasik taamaasiorsinnaannginnami. Taava nittartaganni, Facebookini taamaallaat kisianni imaattorluta. Immaqami aamma periarfissaq. Apeqqutit 12-iinnaagaluartut taakku ilaqqilaarput. Una immaqa taapallalaassavara. Aana, Vittus Jens Egede oqartoq uanga naagga aap oqanngilagut angertoqassasoq. Unaana kisianni ila Inatsisartunut taasineq tassaannginnami uranimut taasineq. Inatsisartunut taasineruvoq. Taava una ujartugarput naameerniaraanni ersarissumik naameerluni aqaguluunniit Demokraatit 16-inngoraluarpata tassunga inissittussanngorlugu. Ila inuit ilaat eqqarsartaramik ia kisiat qinerunutsigu taava qulakkiissavarput. Naa, Inuit Ataqatigiit qineraanni ullumikkut taava qulakkeerneqassaaq qallunaanngorsaaneq, Danmarkinut, Savalimmiormiullu ila taakku ataatsimoortinneruniarsarinissaat namminiussuseqannginneq, avammut kiinnersinnaannginneq Danmark aqqutigeqqaarnagu assigisaallu ila uraniinnaannginnami, tassami aamma massakkut aallaat naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni allaqqavoq kalaallit oqaasii pingaartinniarlugu, pisortatigoortumik taava naalakkersuisoqarfimmut atuutsinniarlugu. Naalakkersuisualu ataaseq qallunaatuinnaq suli oqalulluni. Folketingimi ilaasortaatitaa qanoq piniarpata Inuit Ataqatigiit imaani Siumukkunut kisimik taamaasiorniartut ila paatsiveqannginnami taamaasisarneq. Isummerniarutta kalaaliinnarnik inissisimasoqartinniarluta. Aap, taava qanoq iliussugut, ataasiakkuutaat kalaallisut oqaaseqanngippata. Ilinniartariaqarpata takanna. Inatsisartunngorsinnaanngillaat naluara. Oqaatsit taakku tassani naluara qanoq piniarnera Inuit Ataqatigiit Siumullu. Qulaaniit tigulaarluit. Una maanna neriuppunga taava paasilertoq. Naleqqamut taasisinnaavutit uranimut angertuuguit, naaggaartuuguit, immaqaartuuguit. Qulakkeersinnaasut tamatigut illit isummat apeqqutaalissammat. Soorunami sisamaannaavugut, imaassinnaavoq Siumukkut Demokraatillu aqagu ajugaasut, Siumut Demokraatillu qinersinermut aqagu amerlanerussuteqarlutik pippata, taava takusinnaavarput kingullermik qanoq pisoqarnersoq, ila aallartikkaluarpaat taanna akuersissut tunniunniarlugu. Unikaallattoqarnikuuvoq massakkut, kisianni ila qanorlu uagut massakkut Inuit Ataqatigiit tatigissavagut, qanoq pereerpaatigut. Taamaammat ila tupinnalaartorujuuvoq qanoq inissinnissaq. Taava oqarpugut, nej, urani taanna oqallinertaa peerniartigu. Inatsisartuni suleqatigiissinnaaneq taama piuniarli, tunngaviuniarli. Kikkut kalaallit sullikkusuppaat, kikkut danskit sullikkusuppaat. Tamakkuninnga kikkut namminiilivikkusuppat, kikkut namminiilivikkusunngillat. Ila taamaammat urani naaggaarniaraanni tassa torrak. Steffen Henningsen, qineqqusaarassi IAK-kkullu uani naameerparsi. Siulittaasutta naameerpaat. Tassa ataqqigatsigu ataasiakkuutaat aapperaanni naameeraanni. Naleqqami pisortatigoortumik imaluunniit inissisimaffigatsigu massakkuunngitsoq. Qanorluunniit. Namminersornermi inatsimmi allaqqagami isertitat aatsitassarsiornermiit 75 millioner sipporaangamikkit Danmarkip affai pisassagaat. Taavalu aalisagaannginnamik. Ataasiaannarluni peerneqarsinnaavoq nunamiit aatsitassaq. Peerpat tassa tammassaaq. Taava sooq nunarput, mingutsissavarput, aserortissavarput, Danmarkip affaa piniassammagu Danmarkip ataaliitilluta. Qaqqaq qimaanavianngilaq. Taamaammat qineqqusaarutitsinni ersarissumik allaqqavoq massakkuunngitsoq. Aatsaat siunissami immaqa innuttaasut piumassappata, mingutsitsinani taamaasiortoqarsinnaappat tamakkiisumik isertitat uagut pissagutsigit assigisaallu. Amerlanerussutillit piumasaat soorunami ataqqisussaagatsigu aamma. Taamaammat qileqqusaarnitsinni aap siulittaasoq oqarpoq aamma toqqaannaq naameerlugu uranimut. Kunuk Kleist aperivoq, Siumukkut ajugaasimasuuppata uranitalimmik qallunalikkersaartoqarsimassagaluarpa? Ja, tassa toqqaannaq aamma oqarput. Uranimut inatsit uagut Inuit Ataqatigiillu sanaarput. Taanna tunngavigalugu akerlilersornerani oqaatigivaat amerlanerussutillit isumaat ataqqillugu kisianni taakkua taamaaserusunngikkaluarput aallartissimassagaluarpaat. Tassa Helene Sofie Sandgreen ilumoorlugu Hansimuna Narsap killinganiittoq naaggaaraa ilumoorluinnarpoq. Ilumoorlunilu Nivi Rosing aamma, "There's nothing sustainable about it." Tassa taamaakkami. Qulaaniittut apeqquterpaaluit ilanngutinngitsuukkakka massakkut uterfigilaarpakka. Vittus Jens Edde, Igalikumiittut tassani kommentarini tassa killiffigiunarakku. Naa, Wilhelm Lyberthimuna una tikikkipput. Taava Christian Pihlblad aperivoq uuminnga. Tassani aap uanga pigivakka taanna imaattorumaarpara. Taava Pilutaq ilanngusseqqippoq. Yes, qujanaq nassiuiaatinnut. Naalakkersuisuutitaqartunummi neriuuteqarpit nunatta aningaasaqarnera pillugu? Aammalu 6 milliarder efterslæb, inissiat heliportit qanoq Naleqqakkut isumaqarfigaat? Uagut oqariartuuteqarnikuugaluarpugut qanoq tamakkua aaqqiivigineqarsinnaanersut. Ajornartorsiutigisarput unaagunarami, uagut suleqatigineranni Inuit Ataqatigiit tunngaviannunngooq immaqa naapertuutinngitsumik inissisimagamik. Tassami imatut uagut isumaqaratta tunngaviasiut paasisussaavarput assersuutigalugu kikkut inissaannik pilersortussaanerlugit. Nunasisut danskit qassit massakkut inissianik tuninikuuagut. Nunaqavissut kalaallit qassit angerlarsimaffeqanngillat. Nunaqavissut tikisitallu qassit pisariaqartinngisaminnik ineqartinneqarput massakkut. Akissarsiakkaat. Ila paasisussaagipput kikkut pilersortussaanerlugit inissaannik. Kikkut ikiortariallit. Sinneri imminnut napatittariaqarput. Imminut pilersortariaqarput. Ajornanngippallaaqaamik taamatut oqarnissamik oqariartuut tusarnikuuara. Ilumoorami. Sungiussassaagami aqaguunngilaq, aqaguaguunngilaq. Kisianni soorlu Qiviarsiup Sermersuumi ila inatsisaattuullutik borgmesterit iliuuseqaqattaarsimanerannik oqariartuuteqarput nakkutilliisut. Sumut killiffeqarpa taanna? Massakkut 1,25 milliardinik attartuisussanngoriasaarput. Paatsiveqarsimanngivissorami aamma NCD-mi aqutsinerit assigisaallu. Taamaammat uagut siunnersuuteqarnikuuvugut assigiinngitsunik assersuutigalugu, blokkersuit assersuutigalugu naluvippara kikkut taakani najugaqarnersut massakkut. Kisianni assersuutitut atorlugu qiviaraanni blokkit tamarmik SIK-mut tunniuttuuppata oqarlugit akki akeranngitsumik aajuku pissasi. Ilissi ilaasortassinnut atorsinnaasasi. Taamaasigutta ilissi aserfallatsaaliineq aningaasarpassuit Danmarkimiittuutisi atorlugit suliarisinnaavarsi attartuutillugit immaqa piginnittuutilerlugit ilaasortasi. Torrak. Taava uagut immaqa sinerissami ullumikkut 14.000 tungaaneruttut ineqartut pisortat inaataanniittut immaqa apparsarutsigu oqarlugillu 5.000-it nunatsinniittut nammineq imminut ikiorsinnaanngillat, innarluutillit arlaatigulluunniit isertitaqanngivissut taakku isumagisussaavagut. Taamaasigaluarutta pisortat inaataat ikilerujorujussuassagaluarput aningaasartuutigut tassunga milliarderpaaluit efterslæb aamma piissagaluarput. Taavalu eqqarsalaarsimagaluarunik naalakkersuisooqatigiit massakkumut tusaasimagaluarpata aamma uagut suleqatigigallaratsigit uagut toqqaannaq aperinnata iliuuseqarnikut innersuussatsinnik akerlerluinnaanik pinikut tassa mittarfissuarni inatsit ingerlatiinnarlugu nalilersoqqinnagu ingerlarsorneq aamma unikaallatsissimassagaluarpoq. Sulimi angumerisinnaagaluarpoq suli Nuuk aallariarnikuunngilarluunniit sanaartorneqarnera suli amigaatilerujorujorujorujorujuu. Taamaammat unikaallatsinneqarsinnaagaluarpoq tamakku tamaavimmik taavalu inerisarlugu sineriak tamaat mittarfiit 1199-ilersorlugit akikinnerusumik. Taavalu taassuma saniatigut aningaasaqarnermut tunngasunik Pingaarutilerujuit selskabslovi sukkanerusumik Fødevarestyrelsilu suliarineqarsimassagaluarput. Uanga aallartisarpara selskabslovi, kisianni nunatsinniilernissaa, kisianni kipisariaqaratsigu Danmarkimi piginnittuussutsit ingerlasarnerit niuertarnerillu nalilinnik annissorneqartarnerit Danmarkimut. Kipitinneqartariaqaramik. Taamaasiunngikkaanni taava ukua eqqartukkatit qaqugumulluunniit naassaanngitsumik kingoqqiuaannassaagut, tamakkununnga. Kisianni taamaammat arlalinnik peqarpugut, kisianni nuannerpallaannginnamik iluaqqusaarfissatut aamma taamatorujussuaq qanoq oqassuunga. Qineqqusaarutissaannginnamik annernartortaqassagami aaqqiinerit. Taanna kisianni tassa miserratiginerup oqaatigissavara tassa ajorinnginnakku uanga qinigaannginnama iluaqqusaarniaannarlunga taamaammat, uanga makkua suliarissaat naaperiaaffiginissaat piareersimaffigaluarpara. Kaapa Dalager aamma Ikerasanni aamma malinnaasut takusinnaavara ukorsinnguaq skål. Helene Sofie Sandgren allaqqippoq: Ilumoorputit, tupinnartorujuupput inuit ataasiakkaat inuttut naalagaarusummernerit, aap, ersaaraat. Pissusiloruttorlutik, naggataarnermi oqaaseqartukasiullutik pissuserissaarnissamik kissaateqarlutik. Suu, tupinnaqaaq soorlu meeqqat ajugaaniartut. Qujanaqaaq illit taanna malugigakku. Ilumoorluinnarputit. Aka allaffigaara badge sanaqqullugu. Torrak. Qujanaqaaq René Thea Steen Lorentzen, Naleraq malinnaavigalugu nuannillaraangami. Torrak. Ippassaaninnguaq EU aalajangiinera imaalerpoq: Sakkutuunngorniat qaqqusaariaannanngorput sorsuffiusumik. Aappi naamilu. Tassa Danmarkimi taasissutigivaat ippassaq Danmarkip EU-forbehold qanormaa taasarpaat. Ilaarusunnginnermik nalunaarnikuunera sakkutooqarnermut, massakkut tassa atorunnaassaaq, tassa akuulersinnaalissapput kisianni aatsaat Folketingi angeraangata. Qanoruna Christian Biber, ilumummi Google ilisimasaqarnermut qinngarneq ilumut. Nukappiannguaq, Ostermann aperivoq: Qaqugu paragraf 21 suaarutigissavarput nammineq aquut tigunissaanut? Ullumi Naalakkersuisut siulittaasuat aperitippoq Kuno Fenckerinimit Siumumiit. Akineqanngilaq. Ataasinnguamilluunniit. Decolonize eqqarsaatigalugu unammilligassaq annerpaaq sumiippa? Unammilligassaq annerpaaq nunaqqatitsinniippoq, kalaaleqatitsinniigunarpoq. Malunnartumik inuit pisinnaatitaaffini ilai isumalioramik innarliinerusoq pisinnaatitaaffeqassagutta, danskit pisinnaatitaaffiginngisaannik. Soorlu taasineq. Inuit pisinnaatitaaffiani innarliinerunnginnami taasisinnaanngippata danskit. Nalunngilara sooq ullumikkut allamiut maani nunatsinni taasisinnaanngimmata. Asserluinnaanik danskit pisinnaapput Savalimmiormiullu. Inuit isumaqaramik ullumikkut kinaassuseqartugut inatsisitigut. Taamaammat decolonization qiviaraanni uagut qimatassarput ukua qanoq akuutinniarsarissavarput. Oqaqqaartariaqarpugut naamik, okay. Aajuku avataaniit tikeqartut nunasisut tikilluaqqusaapput kisianni uagut kikkuuvugut. Kinaassusitsinni aallartitsinngikkutta ingerlaqqinneq ajornartorujorujuuvoq. Taava uatsinnut aallaavigaluta kinaassuseqarutta uagut aalajangertalerutsigu sumunnarniarnerluta. Taava nunasisut tikilluaqqusaapput ilaanissaminnut peqataanissaminnut kalaalinngorusuppatalu innuttaassuseqalerusuppatalu siunissami. Taava ikiuutaasariaqarput naalagaaffinngornissatsinnut. Tikisitaarusuppata, nunasisoorusuppata, nunaqavissuunnatik siunissami innuttaassuseqarnatik, taava ullumikkutut akiuinnassavaat namminiilivinniarnissarput. Kisianni ullumikkut taaseqataasarlutillu allaammi ila qularinngivippara Folketingimut qinerseqqilerutta danskit amerlasuut Nuummi Sualummi tusaamasagut malillugit Aaja Chemnitz Larsen Inuit Ataqatigiinniit taaqqissavaat. Ila tupinnalaartuarnut taanna eqqarsaatigalugu. Sooruna taava taasisartugut nunatsinni? Qinersisartut qiviarussiuk affaat inorlugit tassa taasisalernikuupput Folketingimut. Qatsussigaarami kalaallit tusaaneqannginnissaminnut. Taamaammat tassani ulorianarnerpaaq inissisimmagu uanga isumanni. Jukku Josefsen, naannerpaartaanik, sooq nunatsinni sakkulerfiussanngilagut nunarsuarmioqataassagutta qanoruna nuannaartunartutut nunatut saqqummiussappat. Sakkulersorfiussanngilagut aamma immaqa allatut taaneqarsinnaavoq. Naatsumik taaneqarnissaa tikikkumaarpara, immaqa una tunngavilersuutigineqarukku. Kikkut nunatsinni saassussisuussappat, saassussisoqassappat. Kikkut tamarmik oqassapput Rusland. All right. Russit missiilinik qaammatit siulliit 700 tungaanut atornikuuaat Ukrainemi. 700. Illoqarfiit 70-iuppata nunatsinni. Illoqarfik ataaseq quleriarluni minnerpaamik missiilinik eqqorneqarsimassalluni assersuutiginiarutsigu. Sakkutuut suli eqqarsaatiginagit. Tassa imaappoq nunatsinnit illoqarfiit nunaqarfiit tamarmik qulinik missiilinik eqqorneqarluni, nalunngilara taamaannavianngilaq, kisianni assersuutitut taamaasippata qassit sinnerutissappat innuttaasut nunatsinni. Taassuma kingorna nunarput saassunneqarpat sakkutuut oqarta tamavitta 50.000-iulluta, meeqqat sakkutuusinnaanngimmata, ulloq qassit sorsussavagut russit assersuutigalugu Donbassimut sanilliutissagaanni tassani 200.000-inik atuillutik ikaarnikut maani qaartartumeerineq ilanngutinngilaraluni suli missiiliinnaat atornikuugatta. Tamavitta illersuigaluarutta illoqarfitsinnik missiilit susinnaanatigit sakkutuut takkutilerpata suminngaanneernerat aamma aqussinnaanngilarput, aqqusineqannginnatta annerusumik imarmiit takkutissanersut, nakkaartuutilerlutik takkutissanersut, sermersuarmiissanersut, tamaviaat aqussinnaanatigu, taava qanoq inississanerpugut tamavitta sorsukkaluarutta. Taamaammat una puigorneqartarunarami uagut nunarput isorartoqisoq 300.000-iugaluaruttaluunniit isumaa unaanngisaannarpoq uagut sakkulersorfittut inissilluta illersussagipput. Taamaammat uagut eqqarsariartaaserput imaattussaagami. Russit utoqqatsissutaanik tuninaveersaartussaavagut oqartinnaveersaarlugit, haa, takkuu imaasiorpusi, uagut saassuttariaqalerpatsigit, Issittormiut uani ilissi ajutoortissinnaagassigit. Soorlu oqartut Ukraina saassupparput nazistinik peqarmata. Allaammi Inuit Ataqatigiit nunanut allanut sillimaniarnermut ataatsimiititaliani siulittaasuusoq. Allaat eqqaanngilaagooq nazistit pinngortinneqarnerat nunap inoqqaavi eqqartorneqarmata, ila kina kalaaliua eqqartorneqarmat. Ila taamaammat suliassarput siulleq una oqaatigisarnipput uaniissagunarpoq. Naannerpaartaanik sooq nunatsinni sakkulersorfiussanngitsugut nunarsuarmioqataassagutta nuannaartunartutut nunatut saqqummiussappat. Sakkulersorfiussanngilagut utoqqatsissutinik tunissannginnatsigit maani nunatsinni sakkulerneqqusaaneq annertusarnissaanut. Tassa imaappoq uagut sakkujuutittariaqannginnatsigit nakkutilliisut. Coast Guards atorfittut inissillugu soorlu ullumikkut aalisariutinut nakkutilliineq sakkutuunik ingerlanneqartarpoq. Kiisa imilaarlu. Skål. Qularinngivippara arlallit aamma qimusserneq nalunngitsut. Sooruna uagut qimusserneq ajortugut Sirius nakkutigisartagaani. Sooruna sakkutuut. Ila, taamaammat sakkulersorfiussanngitsutut oqariartuuteqarneq aallaaveqarpoq. Utoqqatsissumik tuninaveersaassallugit russit sooq nunarput saassunnissaanut. Taava oqartoqassamma taamani saassutiinnarunitigut ingerlaannaq tiguassavaatigut. Ja, qanorluunniit taamaasissapput. Uatsinniit nunaat anginerujorujorujuuvoq. Taamaammat una USA-mut illersornissamik isumaqatigiissuteqartugut. Imaanngilaq saassussippata unnuk taanna Amerikamiut takkuteriasaarlutik piissagaat. Soorlu Ukrainemi. Kisianni aana pingaaruteqartorujussuaq. Sooruna Ruslandip Estlandi saassutinngikkaa aamma suli. Polenilu. NATO-mut ilaasortaammata. Taamaammat uagut sakkulerneqqussaanermut ilaanata nakkutilliisoqarutta soorlu Islandimi. Islandimi asseqqinnaanut ingerlatsipput. Sakkulerneqqussaanermut ilaanngillat, sakkutooqanngillat. Nakkutilliisoqarput. Coast Guard. NATO suleqatigisarpaat Islandermiut. Allamiut sakkutuui takkuttarput. Aap. Aamma uagut nunatsinni taamaasinnaavugut. Kisianni utoqqatsissut tassaniinngilaq, sakkutooqarmat, annaassiniarniarlutik sakkutuut peerniarlugit russit takkupput. Ila soorlu Ukrainemi. Aamma uagut nunatsinni taamaasisinnaagatta. Takorluulaarsiuk alla. Russit oqarpata, kalaallit namminiilivikkusupput. Annakkiartorniarpagut danskit anisikkiartorlugit. Soorlu nazistit anisinniaraat Ukrainemi. Ja, utoqqatsissutaavoq piviusorsiornittut immaqa takorloorneqarsinnaasut. Kisianni aamma Ukrainemi utoqqatsissutaa piviusorsiunngilaq. Kisianni aqussinnaannginnatsigu suna utoqqatsissutiginiarneraat. Taamaammat nunarput utoqqatsissutaannginniassammat sorsunneqarnissaanut Pituffik kisiat massakkut ingerlasuuvoq sakkutooqarfittut. Manna tikillugu. Massakkut Siumukkut Kangerlussuaq sakkutooqarfittut aamma ingerlanniarsarilerpaat. Aap, Nuuk sakkutuut najugaqarfigivaat aamma. Aamma peertariaqaraluarpoq ilumoorpoq. Takkajaarujummik taanna sammilaarpara uummateqarfigilaarakka aamma iliuuseqarfiginissaanut neriuppunga paasinalaartoq. Apeqquterpaaluit aamma takkussuussimapput nikisitsisoorpunga. Aakanna kinamai utoqqatserpunga ukorsiinnguina naak Pilutaq, Pinga, Eftersleep, kinamai aatsaannguaq atuariga ikkussaa, taanna Kilaasi, Ajukkumuna aana, taava aana, Hansit naameerpaa. Aana Huk Karl Ove. Uraniniinnaanngitsoq aamma uulia nassaassaagaluarpatami. Jam. Utaqqilaagunarpunga siulliutilaarlugu. Ullumikkut juicemik skålillattaannginnavit. Ngingaaravit. Suu. Naamik imeq massakkut. Uanga inuttut aamma profilinni takusimassavarsi arlaat malippanga tassani. Ataasinngormat Murphernikuugama tassa, Murphy imaattuuvoq, sakkutooq Amerikamiuk Special Forces, Afghanistanimi toqutaasoq Lone Survivor takunikuugussiuk tassani aamma, inuttaata ilagivaat. Ilumoortumiunngitsoq kisianni tassani toqutaanera, takutikkamikku, filmiliarigamikku. Tassaagami, 1,6 kilometer missaani arpalluni, 100-rluni kivittaarluni, taavalu, pull-ups, 200-rluni push-upsit, taavalu 300-mik, squatsikasiit, taavalu 1,6 kilometer arpaqqinneq, taava 9 kilomik vesteqarlunga. Timera tassanngaanniilli suli, 52 minut 50 sekundерikku. Tamaviaartorujorujorujuugami qianngujoortuinnanngorlunga naammassivunga suli timera taamaalaarami, februarimillu mamakujuttutorpiarnikuunanga, ullut kingulliit mamakujuttutorlungalu suutaannitorlungalu pigama massakkut aamma imeq. Qaangerniarsaripiloorpara suli, 18-inik ukioqarunnaarsimagama ajoraluartumik. Suut politikkikkut oqaatsit iliuutsillu namminiilivinnaveersaarutitut atugaanerpaasarpat. Akissaqannginnatta, nammineersinnaannginnatta, ilinniarsimasut naammannginnamik, qanormi kiammi illersussaamitigut, qanoq bloktilskud akilerniarakku. Suminngaanniit sulisussagut tikisittassagatsigu. Ilaquttagut takusarunnaarniarakkit Danmarkimiittut, attaveqaatit kipiniarakkit løsrivelse. Ila tamakkorpassuit atorneqartarput nalinginnaasumik, qaammaasakinneq tassani annerpaamik atugaasarpoq politikerinik kisianni immaqa taakku oqaatsit atorneqarnerpaanut ilaapput. Piareersimanngilagut. Sukutsitaa. Neriuppunga paasinartoq. Qinersisarpugut sullissisorujuumallugit nunatta inuilu pillugit. Qinersinerulli kingorna taakku takujuarparput DK sullinneqarnerusoq. Ja, tassa ersarissumik neriuppunga tulliani qinersisoqalerpat tusagassiortut, kisianni uummaa tusagassiortut aamma kina kalaaliugaluunniit samminngilaat. Suli paasingilaalluunniit aningaasanut inatsimmi allaqqasut, Danmarkimi akuerisaasut, nunarsuarmioqatitsinnut tunngasut, suliluunniit tunngavilersuutigut atuarsimarpasinngilaat. Tassa tupinnalaartorujuupput. Christian Pihlblad allat takoriasaarigaana mittarfiit eqqaanagit sininngitsooqinaavunga. Ja. Ullumi pulaarama tupiusukka. Anillammu tupiusukka anillammu. Ja. Naleraq nungittorsartariaqarpoq. Ullumi killiffitsinnut ilungersunartumik inisseqqanitsinni kina kalaaliunersoq Siumup kalaalinngorsaanermut nipilerlutik tillinniarsaripput. Isummamut kalaallit pingaarnerulernissaat. Ja. Pissuserissaartumik ataatsimiinnersi ajorisassaanngilaq, tullianut qilanaaqaanga. Tassa qujanarsuaq, tassa paasisinnaavakka ataasiaannarnanga aamma taanna tusarnikuuara, unneqqarillunga oqassaanga uku Kuunulu ukiorpassuarni suleqatigiittarnikuuvunga assigiinngitsorpassuarnik, aap massakkut Kuunu Siumumiippoq, kisianni oqaaseqartuuffigisaa una tupinnanngitsumik Siumut aamma iluminni oqaluullutik. Tassami oqaaseqartuusoq nassuiartussaamiuk sooq tassaniinnerluni isumaqatigiillutik taanna siunnerfiginiartoq. Eqqarsanngilanga tillinniarsarigaat, kisianni immaqa periarfissamik kiisami takusisut. Tassami uanga Naleqqamut ilaasortanngorpunga, naalagaaffinngornissaq piviusunngortinnissaanut peqataarusullunga. Taamani aperivara Hansi, suna takorloornera tassa namminiilivikkusunneq. Taava paaseriasaarakku oqaluunnerani ila tigussaasumik una tamatta soqannginnatta namminiilivinneq eqqartorneqarnikuusarnikuusoq aamma sualumi Siumumi. Taava attenimili oqaasertalerpara. Okay. Naalagaaffinngorusuttugut una. Tassa nunarput pigilerlugu allat suleqatigalugit. Una namminiilivinnissaq nipeqarami soorlu Danmarkimut attaveqaatit kipillugit suleqatiginiarnagit kisitta Issittumi inissisimalluta piniartugut. Malugaara taava ingerlaannaq tassunngartoqarusunngilaq. Allamiuluartoqanngilaq taamatut. Kisianni uagutsinnut pingaartilluta allat tikilluaqqusillugit kisianni uagutsinnut aallaavigaluta tamaaniinnissaat ujartorneqartoq. Taava tassani Free Associationi inatsimmi periarfissaareersoq misissorakku. Oqaluttuarisaaneq kingumut qiviarlugu paaseriasaarpara 53-imi qanoq ajortigisumik pineqarsimanersugut. Tassanngaanniillu ila ataqatigiissarneri pilernikuullutik. Taamaammat Free Association innersuuppara uanga suli alloriarfissatut siullertut. Danmarkimiuusinnaavoq USA-mut arlaannut massakkut taanna isummerfiginianngilaraluunniit alloriartinnata oqallisigisassat tassaniinnginnamik. Ila namminiilivikkusunngilaq aatsaannguaq, Kilaasip torrarumma apeqqutigivaat suut oqaatsit atorneqartaramik. Ila amerlanerit tusaqqaarusukkamikku una suna tamaaviat qanoq aaqqinniarpiuk. Meeqqammi isumaginnagaanerat imerajuttut suliffissaaleqisut. Ila nuna tamarmi nunarsuarmioqatigiit taakku ajornartorsiutigivaat. Naalagaaffiullutik. Taamaammat una uanga kissaatigisara namminiilivinnermut kinguarsaasut utoqqatsissutaat unitsinneqassasoq massakkut oqaluuserinagu Danmark Free Associationissaneripput imaluunniit USA taanna isumaqatiginninniarnermiikkami. Kisianni aalajangertoqassasoq massakkut aap tassa Danmarkip kunngeqarfiani aniniarpugut. Partiit tamatta taamatut isumaqatigiissinnaagutta, taava nalunaarutigissavarput isumaqatiginninniarnerit aallartissasut. Taava tassa paragraf 21 aallartinneqassaaq. Isumaqatiginninniarnerit oqassanngilanga ukiut ataasiussasut, ukiut pingasut, qaammatit pingasut naluvippara. Kisianni nalunngilara naalakkersuisut taamanikkussamut uangaarusukkaluaqaaq, kisianni taamanikkussamut kikkuussanersut naammassisaqarunik Inatsisartuni saqqummiuttussaavaat. Taava Inatsisartut oqaluuserisussaavaat, akuerisussaavaat itigartittussaavaalluunniit. Itigartinneqarpat oqaasertalerneqassaaq sooq itigartinneqarnersoq. Taava naalakkersuisut uteqqissapput isumaqatiginninniarfimminnut oqarlutik, nej, una ajorineqarpoq, aaqqitsigu. Taanna ingerlaqattaassaaq naammassinissaata tungaanut. Taava Inatsisartuni akuersissutigineqassaaq taamatut isikkoqartillugu innuttaasunut taasitissaagut. Tassanngaanniit innuttaasut taasitissapput oqarlutik naamik una piumanngilarput imaluunniit all right, taanna piumavarput. Angerpata taanna nalunaarutigineqassaaq aana isumaqatigiissuterput, taava Folketingimut pajuunneqassaaq, Folketing naqissusissavaat aap danskit kunngeqarfiat qassima 97 procentimik millivoq. Nunaarannguanngorpugut Nord Europamiittoq. Aap, tassa taanna naqissusertussaavaat danskit tunngaviusumik inatsisaatigut, uagut angernikuugatsigit suleriuseq taamaassasoq. 2009-mi namminersornermi inatsimmi. Naameerpata innuttaasut. Taava misissulissavarput sooruna naameerneqartoq. Taava aallaqqaataaniit aamma. Taamaammat una, aatsaat ukua aqqereerutsigit, ilinniartitaanermi, ineqarnermi, meeqqat sumiginnagaasut, suna tamaviat eqqartorunnaarlugu aalajangigassaq taasiinnaagaluarpoq. Namminiilivinniarutta, naalagaaffinngorniarutta, massakkut nalunaarutiginissaa isumaqatigiissutiginiartigu, isumaqatiginninniarnerit aallartinniassapput. Utaqqiisaa Danmarkip oqartussaavigisani tamaviisa nunatsinniittut standardimut qaffallugit aallartinniarlugit akilersugassarigamigit. Ajornanngikkaluaqaaq. Kuno Kleist taava aperivoq. Kalaallit Nunaat naalagaaffinngorpat kalaallit qassit 200.000-it. Naa, 20.000-it nunatta avataaniit angerlarusulissappata inissaqartippai. Naalagaaffittut innuttaassuseqarnerat aallaavigalugu. Tassa una paatsoornerami innuttaassuseqarneq imaanngilaq taava inissaqartinneqarneq. Ineqartinneqarneq. Tikilluaqqusaassapput innuttaassutissaminnik neqeroorfigineqassapput soorunami Kalaallit Nunatta avataaniittut. Piumagunikku, piumanngikkunikku taanna nammineq aalajangigassavaat. Kisianni imaanngilaq tiguniarunikku maanngassasut uagut inissaanut tunissagigut. Soorlu aatsaat taagiga uagut politikkeqartariaqarpugut kikkut pilersorniarigut. Tikilluaqqusaapput angerlarusukkunik angerlassapput. Kisianni neriorsuinnarsinnaanngilagut kikkut tamarmik inissaanut sanaatissavagut. Ila, tupinnalaarun. Aatsaalli una live-eraangavit illuatungeqartaraluaruit illuatungaannarsiorneq ersarikkami. Tassa ataasiaannarnanga sualummik Inuit Ataqatigiinni taanna tusartarnikuuara illuatungiliuttunngorattali. Iluarisarnikooqaat illuatungiliuttugooqatigiinnarlatsigit Inuit Ataqatigiit. Siumukkut taamatut oqarpiarneq ajorput. Nalunnginnamikku aamma tunngavilersortariaqarlutik taava. Kisianni imatut oqarsinnaavunga ullut tamaviisa periarfissaavoq tusagassiortut aqqutigalugit oqallinnissaq pillugu. Kisianni ajoraluartumik tusagassiortut makku atuarneq ajoramikkit sooq pilerpoq tunngavilersuutigineqartartut inatsisaasut. Taamaammat sualummik atuarsimanngitsut inatsisinik naqqinneqarneq ajorlutik. Kisianni uanga tamatigut aamma periarsimavunga illuatungiliuttumik ilaqarlunga aamma oqallinnissaq. Inersuarmi taamaasiorpunga kina kalaaliuvoq, ersarissumik aamma tassani inissippagut. Tassami kalaaliuartutut taarusunngilakka Inuit Ataqatigiit sinerissamiittut. Kisianni Inatsisartuni ilaasortaasut massakkut ataqqinninngivipput kikkut kalaaliunersugut. Kikkulluunniinngooq nunatsinniittut kalaaliupput. Tassa imaappoq nunatta avataaniittut kalaaliunngillat. Ila paatsiveqanngivissortumik inissisimanerat taanna ajuusaarnalaarami. Kisianni paasikuttoorpakkit aamma uanga tikilluaqqoraakka, soorlu arlaat ippassaq, ippassaanikkuni kinama. Nå, Inuit Ataqatigiinni arlaat logolerluni aamma peqataaqattaarput. Kommentarit ilannguttarpakka. Eqqunngitsumik paasitissigaangama oqarfigisarpakka aamma nalunaarfiginiarsinga. Kukkuguma naqqissavara. Illuatungiinnarsiorpunga aap, qallunaammi illersuinnaavippaat Inuit Ataqatigiikkormiut pisinnaatitaaffiinngooq pillugit. Ila ajunngilaq, taava kalaallit illersussavakka pisinnaatitaaffii tunngavilersorsinnaasakka takutittarlugit. Tassa taanna taama ajornanngitsigigami. Taamaammat neriuppunga paasinialaartoq taanna ataqqivara, aap, liverlunga illuatungiliuttussannik aamma peqaruma ajorinngivippara. Imatut pisinnaagama uanngaanniit invitationimik nassiussisinnaavunga. Arlaat peqataarusuppat ajunngilaq. Unaana, Naleraq qanormita nammineq illuliaq isumaqarfigivaa massakkut soorlu nunatta avannaani Tunumilu. Ullumi isummersorfigineqallattaarama suli utaqqivarput, Naalakkersuisumut killinnersut. Kisianni tassa nammineq illusalaartukkat tassa kaammattuutiginikuullugillu inissinnikuugaluarput aningaasanut inatsimmut. Poortugaarsuup pinnataat suli tigunngilara. Takussavarsi immaqa imaasilaartuuguma. Takulaassavara qamaniittoqarnersut. Tututum. Aa, immaqa. Taannaqa suli tigusaqanngilasi kisianni poortorsimarpasippaat. Qaanaamut, Upernavik, Københavnimut, Aasiaat, Sisimiut, ui! Narsarsuaq, takutinniarlugu una poortukkat arlallit piareersimarpasippaat sulilu nassiunneqarsimanngitsut. Neriuppunga taanna eqqissisaataalaartoq takkunnissaannut. Eqqaariasaarpara takkarterniarlugit. Inatsisartuni ataatsimiinnermi qulinut aallarteqattaarnikuugatta una sapaatip akunnera angumerinngitsooqattaarnikuugatsigu. Neriuppunga aqagu. Qujanaq allakkakku. Atorpua. Ai, nikisittooqqipparaasiit. Sumut killippunga? Nuunnikuugama ataqatigiit alla aaqqinariuk. Allaffimmiut tassa suliarivaat taakkua. Una pissanganarpoq Naleqqami inuusuttai oqariartuuteqarlik. Eqqaamanngikkikkaanga pissarsiarisimaneraat ujakuttoornikuuakka aamma neriuppunga ingerlasut massakkut. Kangerlussuarmi matuinnarnagu nakkutilliivittut atulerlugu. Ajoraluartumik tassa taanna massakkut isumaqatigiissummiittoq danskit sakkutooqarfigilernissaannik siunnerfeqarallarput, suliffiit ikittunnguit tassaniittussaassapput. Ajoraluartumik. Borgmester Henrikiuna una kinaanersuarneq eqqaanna ajulerissaaq ilumut. Skål. Nå. Ajunngilaq. Uanga eqqarsarpunga massakkut qulingiluanngorpoq. Ullaarli nunanut allanut sillimaniarnermullu. Sumima? Kiisaluunniit qasunermut puigorpara sumi aallartinnerluta. Inatsisartunut naammassinikuulluta eqqarsarpunga tamaanga killikkallalaarluta. Taava aqagu ataatsimiiffissanni ulikkaarpugut Inatsisartuni pikanit naammassigaluaqaagut kisianni ataatsimiititaliat isumaqatiginninniarnerit assigisaallu ingerlattussaamik. Taanna massakkut samminissaanut nuukkallalaassaanga. Sapaatip akunnera tullianiit naatsorsuutigaara pisinnaatillunga taanna livertarnissaq ingerlateriartussallugu kisianni aasaraangat malunnartarami aamma siuippallaarneq imaattornissaq. Kisianni imaassinnaavoq mobilikkut angalatillunga angalaartilluta attaveqassagutta pissasugut. 17., 18., 19. juni Maniitsumiissaagut naatsorsuutigaara. Tassani tagginik ingerlaarratigiissagatta, ingiatigissagatta, taggetræf Maniitsumi taanna qilanaarnalaarpoq. Taamaammat unnummut tamaanga killikkallalaarlunga eqqarsarpunga ataqatigiissumik taanna tikeqqilaarumaarparput taavalu, ja, qasunermut puioqattaalerpakka suut taasisussaanerlugit. Tamaanga killikkallalaaginnartoq ajorinngikkukku. Sinilaarlunga tusaqqilaarumaarpunga ila. Qujanaraasit, nuannerpusiaasit, tusaqqissuugullu aajuku arlalissuit sineqqusipput taamaammat malinniarlaa innersuussutersi. Ajunngikkisi tusaqqissaagullu qujanarujussuaraasit.